Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lim kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimneitah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, thumbnail a ina mu bang uva, exam lai thilha thusim kiti ahin, hinlah chimaimai dinga chun ana gel hih inlang, hin ngai le chun thusim tampi iti lam sanga hiche lai exam ana kiphapu aham ihet cheh diu katahsan in, hijeh a chun apat apat achaina chan geiya hin ngai kit din ihung kitem uve. Chule hiche lai channel a first time a hung lut masapen nahi kha a, thusim ho na ngainom le subscribe ana bol inlang, bell icon notification chu all in ana koi le chun thusim thah thah lhasul uva namu jing thei ding ahi. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai chun thinglhang kho khat hi ana umin, hiche lai thinglhang kho sunga chun mi hausa tah te hi ana cheng uvin, khosung mite chun ana thangthip lheh uvin, khatte in ko mihao tah ana hi jeh uvin, mi tampin jong ana phatchompi uvin, neh le don nei louva kihol thu dinga ana um teng chuleh, akhosung uva mi hausa te in chu ana jon uvin, angaichat chen u ana kithum jiuvin, mihaopan jong it imacha nei louvin, itpeh ngai louva chun akoma thil thumte ana pe jingin ahi. Hinlah khat hon vang phatna in ana nei leu, thilpha ngen lhung ding ahin, ahin gel tobang talouvin, setna langtah in lung ana gel kha tauvin, mihaopa hi kithat henlang hile, anei agou ho khosung mite chang intin, a in jeng jong khosung mite a hung hi ding ahi tia ana gel phat uvin, khosung mi konkhat chun lunggel phalou ana ken phat uvin, khosunga ana cheng mihaote chu tha ding lungthim ana gel tauvin, jankah a che a, alol u atpi a tha jeng ding tiloi ana um uvin, hinlah hitobanga ana bol leu, khosung mi alhom jo hijongleu, amaho phatmona ana hetdoh khah leu, kho jousen ana hetdoh thei u ahi jeh a chun, amahon jong lunggel thah ana keng kit uvin, hiche lai thinglhang khoa mihaote chu thil danga tha ding hilou, insunga kitung gas ho suhlikpeh a, hita chu a in puma pohkehsah ding tin lunggel ana nei tauvin ahi. Phat achen, jan khat hi go ahat lheh in, go ana hat jeh a chun kholai lengte koimacha ana um pouvin, jan 11 vel tilah ahin, mi that dinga ana kigo ho jong a in cheh uva konin ana kipandoh tauvin ahi. Thinglhang kho nechama ana hi kit le, nikho ma ana phamo kit, go le hui ana kitho jeh a chun, koimacha apotdohna um tapon. Tulaiyin 11 imacha ana hi jongle, hiche lai khanga chun jan sot mong mong ana hitan, amaho jong ache uvin, mihaote window chu ol ol in ahong uvin, amahon jong insunga apumpi a apohkeh theina ding thil tampi chu ana suhlikpeh uvin, amahon jong abol ding kin jouseu ana bol chai phat uvin, hiche lai insunga kona chun ana jamdoh gam tauvin ahi. Amaho ana potdoh minute 3 ho jou tobang ahin, insunga kitung gas ahung pohkeh tan ahile, gas ahung poh pat a kona chun in jong building a kisa hilou, tin in maimai chepe in ana hi jeh a chun, in pumpi chu mei ahung kong tan, insunga um in neite jong apeng uvin, nei huhdoh uvo tin itobanga ana kah jongleu, ahuhdoh nom chengin jong ana huhdoh jou tapouvin, go ana juh jing vangin mei hat dan chu ana thi thei himhim tapon. Akhat langa ahuhdoh dinga ana kigo hon jong bucket in tui akilah uvin, ana the uvin, hinlah itobanga ana the tah vang uvin, mei athi lang tah in phat ana vaigei tan, hiche lai insunga ana cheng nupa teni le achapau chu athisa in atahsau koi chu koi ahi jaham hetthei lou khop in athisa a chun ana mudoh tauvin ahi. Amahon jong ana pudoh uvin, ana that ho jong koimacha akiseidoh um talouvin, alungna abanga chun ana um uvin, mihaote inko chu lhase pumin ana vuidoh tauvin ahi. Phat achen ahile, khosunga chun mihaote ana chennau in agu kang keu tobang ana hi jeng tah vangin, thil git them hi ana heuvin, abang khat le mei in a ana kah a, athi ding kon uva ana pen git leu, kithopina ana thum git ho chu ana he jiuvin, hinla amahon vang mi alhom jo chun mi phalou hon ana thalam kitiu ana gingmo pouvin, ana hetlou jeh uva chun lhasetah a athi jeh uva alhagao u lang ahi din ana gingmo uvin, thupi lapi a chun ana koi pouvin, chomkhat jou le alhagao u jong kicholdo pai tante tin imachan ana gel pouvin ahi. Ahin phat achen ahile, hiche lai in mun adeicha le anei le agou muna dinga chun mihaote in kisahna mun mama ahin, pasal khat chun in thah khat ana tung kit tan. Kum tampi jou ma ana hitah jeh in, koimacha in thah sa ho jong aga nei thei dom ho chun, chepe in maimai ana sa ngai tapouvin, topta ahiloule, tin ahiloule, cement hi ana mang pan tauvin ahi. Hiche laiya insapa chun cement ahin ana san, full wall ana hin, achung tin ana hin, ana nom lheh in, hinla ama vang alunggel ana nom thei tapoi. Ajeh chu mihaote inko ana that lah a, alamkai pen le tha ding lunggel masa pen pa ana hi kha tai. Aman jong in chu ana lut tan ahile, ana um thei himhim tapon. Khothim kipat a kon chule hiche lai insunga ana gihna insung natna a chun chapang khat alhai lele tobang ana mu jin, mang japjap a ana mu jin, hinla aman vang imadang gingmo talouvin, ana tha teu, ana hal lih teu, chapangpa lhagao hi dinga chun tahsanna ana nei pai tan ahi. Hinla aman jong dalha vah dih louvin ana cheng jing tan ahile, lhagao asunga ana lang ho jong alang cheh cheh in, abang khat le nupi hi ana mu jin, nupi ham ti monga ana jui teng chule pot louvin amang kit jin, abang khat lou kah le masang laiya mihaote inko kipah tah a ana um lai uva, a inko uva akihoulim git ho le achapau anu toh apan ana dai ji lhon a, eu lah lah a ana kidai git ji ho chu ana he jing tan, aman vang dalhah ding hi a inmun le anei agou ma ana it jeh a chun ana nom thei himhim pon. Ki um um le ol ol in hung bei tauvin ti tin, ana lona in chu dalha dih louvin ana cheng jing tan ahi. Jan khat vang ama gel tobang talouvin, asunga cheng inko khat te alhagao u chu ana lang lheh tan, mu thei mong mong in ahung kilang uvin, ama jong a imut pet laitah ahin, ajan mang tobang atah tobang a chun amasang laitah in ana ding tauvin, ama jong ahung kingkhang tan ahile, ajan mang hi talouvin, atah bah bah a chun amasang laitah in ana ding uvin, amel u vang mei in ana kah tah jeh in, mu thei in jong ana um tapouvin, ana melse lheh in, koi chu koi ham ti het thei lou khop in kidah tijat ana um lheh jing tai. Aman jong mitah ahilou ula ana he tan, ama jong akicha lheh in, lamdang anei tapon. Inko khat te lhagao koma chun, thilha te koma chun ngaidam akithum in, lungset tah in neilha tauvin, aban kiti hitobanga ka um lou ding, nangho chunga ka thilbol hi kasuhkhel khon ahitai. Kei be neihing hoi uvin tin, hitobanga ana tao vang a chun, khat te inko vang thilha ana hi tah jeh uvin, lhagao ana hi tah jeh uvin, koi ngaidam malah a chun, pasalpa chu melse tah in alupna chungin ana that tauvin, ama tahsa jong athi jou ahin, mei in ana hal lha kit uvin ahi. Insunga mei akah phat in, asung mite jong alungdong lheh uvin, ana del lut tauvin ahile, koima dang hi talouvin, pasalpa alupna chunga ana kihal lih den chu ana mudoh tauvin, mei ana phel jou phat uvin, athisa in ana mudoh tauvin, atahsa akah dan ho ana mudoh phat uvin, ima dang geldoh talouvin, hiche lai in ana kah a, mihaote inko ana thi jou uva atahsau ana mudoh bang u toh akikhetna ding kiti ana um tapon, khosung mite jong akicha lheh tauvin, hiche lai in a vang hi mihaote inko lhagao lang mong mong ahi ti chu ana mandoh tauvin ahi. Phat achen, hiche lai in kiti chu koimachan ana nai ngam tapouvin, khosung mite konkhat akicha loi chu um jong um ngam louvin, khosunga konin achaodoh loi ana um tauvin ahi. Hitobanga chun khosunga in gimnei chu agimneina banin agimnei bebe in, kah ginthem ahet lou kah leu, mipen ginthem chu ana he jing tauvin ahile, khosung mite jong umthei tomo a ana um jing phat uvin, thempu ho khat hi ana kou tauvin, thempu pan jong hiche lai in chu itobanga thenso ding ana ti jongle, ana sutheng jou tapon, aman jong kot chu abonin, a in neipa koma chun hitin ana seitan, na in hi ichan geiya suhtheng ding kati a, asunga lhagao chengte nodoh ding kati jongle, kanodoh jou tapon, asunga lhagaote hin lhasetna tahbeh anei uva, lhasetah a thi ahi jeh uva, alhagao u hi ahat mong mongin lhagao dang toh abang poi. Nangho dinga aphapen kaboldoh ahitan, hiche lai in a kona kagin le pengin kiti nahet talou diu, in kot hiche lai tala a kabon hi koimachan nahon talou diu, hinla ahonga na um kha leu vang, insunga ana thi ho lhagao ho hi hung lang be intin, tua natoh ho nakichat u le kahepon, hiche ho sanga khoh cheh a hung lang ding ahi tin, in neipa koma chun ana seipeh tai. In neipan jong thempupa koma chun, kahon lou hel ding ahi tin kitepna ana neitan ahi. Phat achen, in neipa jong ahung teh tan, khosunga chun college nasatah tah ahung um gam tan, hiche lai in chu in dang ho toh tethei jong ahi tapon. Masang laiya in nom pen ana hi jing vangin, hiche lai khanga hin vang in nommo pen chu ahung hi kha kit tai. Hiche lai college nom tahtah le school loupi tahtah ahung kihon phat in, ama jong ana teh val tan, a in ma mi tampin ana thum thum jing phat uvin, hiche lai in chu ama hing be jongle um thei talou ding, aman la teh lang nai cheh cheh jing ta, thi dinga bou ana um jing phat in, kajoh doh a pha ahi tin, in gimnei tah a ana kinei, akhang khanga ana kisei gimnei in chu aman jong kipah tah le lunglhai tah in, aphatmona kiti umlou tobangin ana seiyin ana joh doh tai. In neipa chun ana kichoh thah pa hin ama lou ding jong hilou, mi ma ana tam cheh cheh phat a chun rent in ana hom tan ahile, pasal khat Jack kiti hi college kai ana umin, Jack hi aneo a pat lekha them mong mong, lekha gut tah, miching tah ana hin, hinla mi genthei tah ana hi jeh a chun aman jong in loupi tahtah le rent mantam ho ana lo jou lou jeh in, aman jong hiche laiya in gimnei chu ana mu a konin amit ala lheh in, insunga kona akouva tobang, aum tobangin ana um jing tan. Ama jong aum nom lheh in, in neipa chu ana kihoupi in, ijat a lha a napeh thei ding ham tia ana doh phat in, in neipa chun 3000 ana tipeh tan ahile, Jack gollhangpa ana kipah lheh tan. Kiman ana sa lheh in, ajeh chu in dang ho alo le 5000, 10000, 7000, 5000 noi kiti in dang ana um louva ahi. Hiche lai in vel tila chun koimacha acheng behseh ana um pon. Jack jong kipah tah in hiche lai in chu ana lo tan ahile, jan a imut seh hile, ajan mang tobangin chapang khat hi hiche lai in vel tila a alhai lele akichep git ho ana he jin. Hiche lele chu hilouvin, phat ache bangin athilto ho ana khoh bebe in, a insunga chapang khat lhai lele tobanga chun ajan mang tobangin ana mu jin. Akhat langa chapang pa lele hitalouvin, nupi khat toh upa khat ana mu jin, khat teni vang chu abang khat le amel lhon meiya kat tobangin ana mu jin, abang khat lou le amel lhon adam lai lhon banga hoi keicha a chun ana mu kit jin ahi. Jingkho ahung vah teng ama jong ahung tho teng chule athilmu ho chu ana gel jin, ajan mang tobanga ana het jin, imachan ana la behseh pon, kichatna tahbeh ana nei thei poi. Phat achen ahile, a insunga chun mihem kengnung ana mu pan tan, kengnung chu mihem kenga kona thisan lungjeng junga lam ajot tobangin ana kilang peh ji tan ahile, ama jong alungdong lheh in, athilto dan ho chu dih thei ana sa himhim tapon, a exam peh ding lah hapta khat ho tobang bou ana kibat tan. 12 exam a ana peh ding ahi jeh in ama jong kihamtho tah a chun lekha sim ana pan tan ahi. Hinla masanga alekha thepna ho toh bang talouvin, alhu a chun alunggel in, alekha sim ho alut thei himhim tapon, masanga bangin lekha langin thepna um talouvin, lhahsapna ngen ana chang tan. Abang khat lou kah le alekha sim pet in, anung langa mi khat hung na atuh khuh them ahin khoipeh tobangin ana hejin, hinlah akihei a anunglang ana vet teng chule koimacha ana mu kit deh ji tapoi. Hitobanga thil ana tohtoh jing phat a chun alunggel ana um thei tapon. Ama jong a invel til a, hiche lai in a hi ipi um ham tia doh ding atin, invel til a avah le lah koimacha ana mu behseh ji pon. Mi doh ding ana ti mong kit teng chule, amatah in jong thilhate amit a ana mu lou jeh a chun, ole mi khat khat hin angol thim a eihisah inte, i in nana a thilha aum le aum lou, midang ho pam a vah lele ho kidong ding vang hi thil hithei mong mong ahipoi tin ana imang kit ji tai. Nikho ache jing tan ahile, ni li ahung che be tan, ni thum ni ni ho tobang bou a exam pehna ding ana kibat tan. Ama jong lekha ana ha sim lheh in, hinlah akanna kiti ana um tapon. Ajan mang lele hitalouvin, atahtah in jong a insunga jan khanglang tah tengle mi nui gin le mi pen gin eihuhdoh uvo tia mi kah gin them hi ana he ji tan. Hinlah hiche lai in chu adalhah le umna ding suhna ding ana het lou jeh in ana dalha thei tapoi. Ama jong ana um jing tan, apu hi nikhat hi atupa visit dinga chun ahung tan ahile, Jack jong akipah lheh in, Jack apu hi midang tobang lou, thilha lhagao buh them het theina ana nei ahin, apupa jong Jack atupa ana umna in ahung lutlut a chun ati nom thei ana sa tapon. Atupa Jack koma chun, Tupa, na umna in hi adih thei poi, hiche jeh a lekha sim langin kalhasam mong mong tai tia nasei ahi tin ana le seipeh tan ahi. Jack jong alungdong lheh in, He pu, ipi thil um ham tin ana dong tan ahile, apupa in imadang sei talou a chun Jack komin, Tupa, tujan hi na room kiti a nalut lou ding. Keiin thempu hon kouvin kating. In hi suhtheng thei ahile kisuhtheng sah in tin, achuti loule nang jong na room sunga khu nalut lou ding ahi tin ana seipeh tai. Ajeh chu Jack ana gehna room sung toh mihaote ana dam laiya ana gehnau room ana mannau ana gehna room u toh kibang chet ana hi kha tai. Apupan jong atupa Jack chu a room sung kiti in ana lutsah tapon. Ana sei bangin polang tilen ana vah in, akom avela avah le ho komin, Hiche lai in thudol nei seipeh in tia ana doh phat in khatchan ana sei ngam tapouvin, A in thu jeng jong kasei ngam pouve tin imacha thu seidoh talouvin ana jammang ji tauvin ahi. Jack apupan thempu khat hi ahin pui tan, thempupa jong ateh lheh tan. In chu thempupan ana mu phat in alungdong lheh in, Hiche lai in muna hi masang laiya in khat ana kisah a, ana kah a, inko khat ana thi uva ahi tin ana seidoh tai. Jack apupan jong thempupa koma chun, Katupa umna ahin lungset tah in nei suhthengpeh in tin ana taotho jing tan ahile, thempupan jong ana pan tan, hinlah ana jou himhim tapon. Ajing jan le ibol joh diu ahitai. Tujan hi lha avah in lhagao ten thahatna anei lheh uvin, ijo lou diu ahi tin ajing jan a bol dinga chun ana kiledoh kit tan ahi. Phat achen jan ahung hitan, Jack jong a room sunga lut lou ding ana ti vangin lut lou thei ana hi tapon. Ajinga kona exam kipan ding ana hitah jeh a chun a room sungin alut in, tahmel a ma thilha hoitah lhagao te ana mu lou jeh a chun kichatna tahbeh neilouvin a room sunga chun lekha ana sim pan tan ahile, alekha sim pet laitah chun alekha chungin thisan ahung long tan. Ama jong akicha lheh in, atouna a konin akichondoh in ahile, a room kot achangchang in ahung kibon in, amasang laitah a ana touna dining table chunga chapang khat touva amaidoh louva ana tou pet chu Jack gollhangpan ana mudoh tai. Ama jong lungdong tah chun chomkhat set ana dingin, chapangpa umna langtah ana ven, koi nahi ham tia ana doh phat a chun a room sunga light jouse ahung thi tan, aman jong phone flash a on in ana ve jing tan ahile, chapangpa koma chun anu toh apa ti ding hitan tin, amani lhagao jong ahung dingin, adam lai bang uvin lim hoi kei le mel hoi kei a chun akilang uvin ahin, chomkhat jouvin vang hapen in ahung peng uvin, ahung kap uvin, meiya ana kah lih nauva amel put bang uvin ahung kilang gam tauvin ahile, vet ngam ana hi tapon, Jack gollhangpa jong apengin, akap in khuhel uvin, aumna mun a chun ana lhu den tai. Akhat langa anu apate, apupan jong ana hetan, Jack chu adel lut uvin ahile, Jack in khu ana he tapon. Jack chu ajan jan in hospital in ana thah lhung tauvin, doctor hon jong Jack khuhel uva ana um jing phat in anatna chu serious mong mong in ana he tauvin, Jack apupa komin, natupa Jack hi navangset leu coma a um den peh peh thei ahitai, ahin navangphat leu vang ni thum sung kah a khu ahin het kit ding ahi tin, Jack adamdoh kitna dinga chun lou khat hi atahsan ana kaplut tauvin ahi. Phat achen ahile, vangphat umtah in ani nina ahin, Jack gollhangpa chun khu ahin hetan, a inkote komin athiltoh dan ho ana seiyin, hiche lele chu hilouvin hospital a ana um pet in jong tahmel a ana mu lhagaote chu atah bangin ana mu jin, imu theilouvin, bu ne theilouvin akingking jing tan, koi exam pe um talouvin, a exam sung sese in hospital a chun dammona jalkhun in ana kijam tan. Ama jong alhahsi lheh in hinlah imacha ana lo thei tapon. Phat achen ahile, kum ahung val tan, Jack jong ahung dam tan. Khatvei dinga ahung dam phat in exam apeh ding chu continue ding atin ana kigon. In dangin jong ana um tan, ahin ana mu thilhate, lhagaote chu amitlha konin mang theilouvin, lekha asim ding kon seh chule ana geldoh jin, kichatna chun anung ana jui jing tan ahi. Jack atahsa a kona thenna mong mong ana um theilou phat a chun, thempu hon ana taopi uvin, vangphat umtah in Jack in jong hiche nikho a kona chun avel a nungmu kit um talouvin, lhagaote chun ana dalha tauve. Thusim hiche lai chan hin akichai tai. Thusim pat a pat achaina chan geiya hin ngai jouse chung cheh a kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim iseinauva seikhel bolkhel um kha jongle, ngailutna jal a ina kihetthem to diuvin chu ihung kitem kit uve. Hiche sanga gimnei jo le tijat um jo, abana thusim hung kit ding pa ahung kahse a din nangho jong nabonchauvin, naumna cheh uva nadam sehseh tauvin. Bye bye.